Tá Coláiste Naomh Eoin ag glacadh páirt sa gclár TechSpace ó 2016. Tá mé ag ceapadh go b'in an nuair a thosaigh sé ar dtús agus as sin i leith tá an oiread traenáil déanta againn, múinteoirí difriúil agus cláir éagsúla agus trealamh éagsúla faighte againn sa scoil. Déanann an clár seo an-difríocht go scoil bheag mar muide, go mór mór ó thaobh, is dóigh, ní amháin na cruthaíochta de ach an ceangal is féidir a dhéanamh leis an teicneolaíocht. Tá an t-ádh orainn, is dóigh, go bhfuil múinteoir ar an bhfód againn atá fíorphaiseanta agus an-dúil aici féin sna hábhair STEM agus an teicneolaíocht agus a thuganns go leor dhá cuid ama, is dóigh, ag cur chun cinn an ábhair seo ins an scoil. Tá an t-ádh liom anseo ar Inis Meáin mar tá an-tacaíocht ón scoil, an-tacaíocht ón príomhoide agus an leas-phríomhoide. Iarr an leas-phríomhoide orm bliain ó shin freastal ar cúrsa inseirbhís le TechSpace agus dúirt mé ar yeah, ok, ceart go leor. Ní raibh fhios agam, níor chuala mé riamh faoi TechSpace. So chuaigh mé ann agus bhuail mé le Jules agus the Barbara agus cuid de na múinteoirí agus thosaigh mé an traenáil agus an seirbhís agus bhí an t-ádh dearg liom arís, chuir Jules glaoch orm agus chuaigh mé go dtí Center Parcs le grúpa múinteoirí agus grúpa saineolaí leis an teicneolaíocht agus foghlaim mé níos mó agus bhíomar ag caint agus ag comhrá agus foghlaimeamar a lán rudaí agus bhí an deis againn análú agus smaoineamh, mar i rith an lá scoile táimid ag rith ó rang go rang agus an bhfuil an photocóip ag obair agus cad cad atá le déanamh anois agus uaireanta táimid róghnóthach chun a bheith in ann ár smaointe agus ár samhlaíocht a chur isteach inár chuid oibre agus is mór an trua é sin mar tá an scéal agus samhlaíocht ag daoine agus gan an deis é sin a úsáid, thógann sé sin an maitheas ón chuid oibre agus is mór an trua do muidne mar daoine pearsanta agus don scoil agus don saol níos mó ná sin. Chuaigh mé isteach i rang inné agus dúirt mé le an dream a bhí os mo chomhair, rang Gaeilge a bhí i gceist agus bhí, táimid ag díriú ar leabhar agus dúirt mé leo, ok lads, tá píosa obair bhaile agam le déanamh, píosa códáil Scratch, ar mhiste libh and dúirt Nicole liom, she was like, Helen, cén fáth go bhfuil an locht orainne do obair bhaile a dhéanamh? And I said, well sin an buntáiste a bheith i mo rangsa. Leis an dream sin bhí ríomhairí acu agus bhí siad go léir. Roimh mé a chríochnú an scéal, bhí Scratch ar oscailt acu agus thosaigh siad ag imirt agus ag tógáil agus an méid spraoi agus gáire a bhí acu i rith an tréimhse sin a bhí siad ag imirt agus ag déanamh rudaí agus sin, sin an maitheas agus an, nuair a chloiseann tú áthas sa rang agus daltaí ag gáire agus laistigh san foghlaimíocht agus gan fhios dó tá siad ag foghlaim agus ag dul i ngleic leis an teicneolaíocht. So sin cuid de na buntáistí mar bhí mise ag smaoineamh ar dtús báire oh tá orm obair bhaile a dhéanamh agus ansin chun é sin a fhráma agus a chur i meon dearfach agus a rá ok cén slí gur féidir liom an obair bhaile seo a dhéanamh agus rud a maitheas a bhaint as agus rud a chruthú. Agus ar ndóigh bhí deis againn anuraidh páirt a ghlacadh san bhféile náisiúnta Tech Féile in Aerfort na Sionainne agus chas muid le go leor scoileanna eile agus ar ndóigh ba é an buaicphointe dhúinne ná gur bhuaigh an scoil STEMbassadóirí na féile le haghaidh 2019 so bhí sé sin ar fad thar barr. Is mise Róisín Ní Cheallaigh agus tá mé sa cúigiú bliain i gColáiste Naomh Eoin agus d'fhreastail mé ar Tech Féile an bhliain seo caite. Thóg muid an bád agus bus síos chuig Aerfort na Sionainne agus d'fhreastail mé ar go leor ceardlanna agus bhí go leor scoileanna eile ann agus bhuaigh muid duais STEMbassadóirí. Tá muid ag ullmhú le haghaidh ESB Creative Tech Fest agus tá go leor tionscnamh á dhéanamh ann agus trealamh ar fáil agus tá mé ag súil go mór leis. Is scoil bheag é ach tá go leor féidearthachtaí ann agus d'oscail an teicneolaíocht iad sin dhúinn agus tá sé go deas páirt a ghlacadh i rudaí mór mar sin mar is oileán beag muid. D'oscail an teicneolaíocht go leor doirse dhom agus tá ról mór i mo shaol ag teicneolaíocht. Chomh maith leis an duais a bhuachtáil ag Tech Féile, ach thar aon rud eile, nuair a chonaic muid na scoileanna eile agus é seo ar fad ag tarlú tré Ghaeilge, rud atá fíorthábhachtach dhúinne anseo i gColáiste Naomh Eoin, chonaic muid na féidireachtaí eile agus an ceangal suas agus tá muid ag súil go mór le dhul ag obair ar an ESB Creative Tech Fest atá le tarlú i mbliana agus faoi láthair tá borradh agus fuinneamh is dóigh sna gasúir. le mar tuigeann siad na féidireachtaí anois agus iad ag súil go mór lena dtionscnamh b'fhéidir duais a bhaint amach arís an bhliain seo chugainn. I mbliana tá sé feicthe agaibh bhfuil na lads ag imirt leis na cars agus LEDs agus ag tógáil cúpla tionscnamh ó thaobh an comórtas ESB agus tá sé iontach nuair atá comórtas ar siúl mar thógann sé sprioc dúinne so ní féidir linn rud éigin a chur ar an méar fada so caithfidh sé a bheith déanta agus caithfidh sé a bheith déanta in am so tá sé sin go breá agus go maith dóibh. Is dóigh tar éis cheithre bliana ag obair leis an gclár TechSpace atá maoinithe ag Roinn na Gaeltachta, Science Foundation Ireland agus freisin an méid oibre atá déanta againn le Camara Ireland, Ceapaim go bhfuil sé an-soiléir go bhfuil ról fíor fíor thábhachtach ag an gclár seo go scoileanna ar fad na tíre ach go mór mór is iontach dhúinne go bhfuil sé ar fáil tré Ghaeilge agus ag bogadh ar aghaidh ceapaim go bhfuil sé tábhachtach tuilleadh infheistíocht a dhéanamh ó thaobh go háirithe trealamh. Bíonn jab a'inne i scoil bheag mar seo, b'fhéidir an trealamh suas go dáta, an maoiniú bheith a'inn le trealamh suas go dáta a fháil agus tá sé ríthábhachtach go ndéantar cúram dhó sin agus pleanáil fadtéarmach don chlár TechSpace ag tarlú. Is dearcadh uile scoile is dóigh atá a'inn anois de bharr an méid ama agus oibre atá curtha isteach a'inn sa gclár TechSpace agus ní bhaineann sé le ábhar amháin ach bíonn sé tugtha isteach i ngach ábhar agus caithfidh mé a rá go bhfuil fuinneamh iontach le brath sa scoil ins na múinteoirí agus na gasúir go mór mór maidir leis na féidireachtaí you know anois feicim rudaí cosúil le buidéil ag dul thart le rothaí orthu agus eitleán, b'fhéidir nach mbeidh in ann eitilt go deo ach atá in ann rudaí eile a dhéanamh tré thimpist uaireantaí agus uaireantaí tré a bheith fíor fíor chruthaíoch agus caithfidh mé a rá dhom féin tá mé ag baint sásamh as ach freisin go na daltaí. Feiceann siad rudaí, b'fhéidir, a shamhlaigh siad déanta ag innealtóir, feiceann siad gur, go bhfuil an cumas sin iontu féin anois agus tá siad in ann rudaí nua a chruthú agus ar ndóigh tá na féidireachtaí gan teorainn tar éis na scileanna seo a fhoghlaim tríd an gclár TechSpace.